Deg ssama lula, ay aytma, imlaqa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iwala, iẓra Adam ɛalayhi ssalam. Amek i t-iẓra? Yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: فرأيت رجلا تام الخلقة على يمينه أسودة، يعني أرواح، وعلى يساره أسودة، فإذا نظر ذات اليمين تبسم، وإذا نظر ذات اليسار حزن وقطب عن جبينه. Iwala yiwen wergaz ikmel deg lxelqa-ines. A tama tayeffust tirwiḥin, a tama tazelmaḍt tirwiḥin. Ma yella iṭṭal iwala a tama tayeffust, iferreḥ. Ma yella iwala iṭṭalay a tama tazelmaḍt, iḥzen. Iseqsa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam Ǧibril, li'annu d ayen mawaqif ad iwali, yeɛni, ɛajab lɛujab. Cak mi ara d-tili lḥaǧa, iseqsa, yettḥufu ad ifhem. Fa iseqsa, yenna-yas: "Menwa d argaz-ayi, menwa d wiyac-ayi?" Yenna-yas: "هذا أبوك آدم." Argaz-nni yellan ikmel lxeliqa-ines. Winna d baba-k Adam ɛalayhi ssalam. U menwa d wikni i yellan tama tayeffust, tama tazelmaḍt? Yenna-yas: "Amma wikni i yellan tama tayeffust, ad aɣ-iǧɛel Rebbi lɛalamin zi-sen," yenna-yas, "wikni d imawlan n lǧennet. Amma wikni i yellan tama tazelmaḍt, wikni d imawlan n tmes, walɛiyadu billah." Manṭiqiyan, ay aytma, yiwen toujours, ay aytma, iḥerres f dderya-s, ittḥibbi toujours dderya-s aniwala ferḥen. Ma yella ddan deg ubrid lɛali, ddan deg ubrid ilhan, abrid aṣuban, tittafeḍ iferreḥ mi ara d-iwali dderya-s akka-yi, yeɛni ṣelḥen. Asmi ara d-yaf dderya-s, yeɛni ɛewjen, gar iberdan, yeɛni tittafeḍ iḥezzen. Wiki Adam ɛalayhi ssalam, mi ara d-iṭṭal tama tayeffust, wiki d imawlan n lǧennet, ifreḥ zi-sen. U tɛelmem annu amek i d-neṭra lqaɛa, iǧɛel-d Rebbi lɛalamin ssebba d Adam ɛalayhi ssalam. Iɛṣa Rebbi, isuṭer-aɣ-d ɣer lqaɛa. Nella deg lǧennet, وهذه لحكمة أرادها الله. Mi ara d-iṭṭal tama tayeffust, ittwala imawlan n lǧennet, yeɛni d dderya-ines, iferreḥ. Asmi ara d-iẓer dderya-ines yellan msaken iɣwaten cciṭan, ikelleḥ-iten cciṭan, d imawlan n tmes, iḥezzen. D lmawaqif, d lmacahid ara nẓer, in ca Allah tabaraka wa taɛala, iḥki-aɣ-tent-id, iṣawet-aɣ-tent-id Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, bac ay aytma ad aɣ-iḥedder, bac kan nili, in ca Allah, d wiyakni i yellan ifreḥ zi-sen Adam ɛalayhi ssalam, d imawlan n lǧennet, mačči d imawlan n tmes.